Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, mes chers auditeurs, ici André Gautier qui vous présente, en marge du 2e centenaire de sa naissance, un musicien-poète Rouget de Lille, avec le concours de Joseph Perron, ténor, Henri Doublier récitant, au piano Odette Pigaut. C'est en effet au printemps de 1760 que Rouget de Lille naquit à Lons-le-Saunier, et si l'on a souvent évoqué la composition de cette Marseillaise qui est son plus beau titre de gloire, on a toujours eu plus ou moins tendance à le faire comme d'une création spontanée, fruit d'une imagination exaltée et sans hier comme sans lendemain dans son esprit. Il existe cependant en Rouget de Lille un amateur de poésie et de musique qu'on ne soupçonne généralement pas, ce qui permet de rattacher la Marseillaise à un très grand nombre d'œuvres complètement inédites et qui dorment d'un beau sommeil dans leur forme manuscrite. Il n'y en a pas moins de 400 à la bibliothèque municipale de Lons-le-Saunier, et c'est précisément en les découvrant l'hiver dernier que j'ai pensé qu'il était intéressant d'en révéler quelques échantillons à nos auditeurs, puisque cette année devait nous amener à célébrer l'anniversaire de leur auteur. Précisons tout d'abord que Rouget de Lille appartenait à une famille où l'on aimait la musique et où on l'a cultivée en amateur. Lui-même a pris de très bonne heure à jouer du violon, et il tint bientôt sa partie dans les petits ensembles familiaux. On peut sans peine les imaginer autour de ce poème où il chante le décor de son enfance, cette maison de Montaigu à laquelle il reviendra très régulièrement, demander un peu du rêve qui avait bercé son âme d'adolescent. Séjour charmant de mon enfance, lieu d'amour et de souvenirs, où dans les bras de l'espérance je fus bercé par les plaisirs. Toi, paternel, champêtre asile, où tout me plaît et m'attendrit, quel jour riant, quel sort tranquille, vous retracez à mon esprit. Ici ma douce et tendre mère épia mes premiers accents. Ici l'œil inquiet d'un père surveillait mes défauts naissants. Aux jeunes accords de ma lyre, ici plein d'un trouble enchanteur, je vis la beauté me sourire et sentis palpiter mon cœur. Salut Tours, antique chapelle, ornement de ces beaux lointains, forêt dont l'ombre solennelle protégea mes yeux enfantins. Salut monts aux cimes glacées, salut sommets audacieux, qui, frappant mes jeunes pensées, avec vous les portiez aux cieux. Lieu chéri, pendant les orages tu fixais mon œil rassuré. Je vins tout froissé des naufrages, te croyant le port désiré. Vain espoir, séduisant mensonge, projet si doux sans avenir. Ah, pour moi vous êtes un songe que je tremble de voir finir. Toi, paternel, champêtre asile, lieu de souvenirs et d'amour, loin de vous il faut qu'on m'exile, et là ce sera sans retour. Errant aux rives étrangères, nul à mes yeux n'aura d'attrait. Vous eûtes mes amours premières, vous aurez mes derniers regrets. Dès ses études au Collège royal de Lons-le-Saunier et à l'École militaire de Paris pour être officier du génie, Rouget de Lille écrit des vers et compose de petites romances dans le goût du temps, c'est-à-dire soit dans le style galant quand il s'agit de célébrer la grâce d'une cousine ou d'une jeune fille rencontrée au bal, soit dans le style héroïque auquel son âme de futur militaire réagit déjà spontanément. On trouve même dès cette époque des projets d'opéra sur les personnages célèbres de l'histoire, Bayard, Henri de Navarre ou Roland. Nommé sous-lieutenant à l'école d'application de Mézières, puis lieutenant à Grenoble et affecté à Mont-Dauphin, il devra à la fois au prestige de son uniforme et au charme de sa muse d'être accueilli dans les salons dauphinois comme un grand séducteur et d'y pouvoir déployer ses talents de violoniste ou de poète pour le plus grand plaisir des belles écouteuses. C'est le moment le plus mondain de son existence. Il a 24 ans et tous les arguments de l'amour courtois pour servir sa cause. Vous avez vu dans un verger, couverte des pleurs de l'aurore, une pêche au duvet léger. Olympe est bien plus fraîche encore.
Amour, fit le minois charmant de cette jante pastourelle, et l'on dirait qu'en la formant, lui-même il se prit pour modèle. Le lys nuancé par l'azur sur son teint le dispute aux roses. Ses dents de l'émail le plus pur brillent sous ses lèvres mi-closes. Que dire de ses jolis yeux, ces yeux si sûrs de leur empire? Ah, je sens leur pouvoir bien mieux que je ne saurais le décrire. Peindrai-je ces secrets à pas que cache une gaze cruelle, que l'œil soupçonne et n'ose pas voir sous le fichu qui les scelle? Peindrai-je? Ah, brise ton pinceau, insensé quelle est ta folie, pour finir un pareil tableau, d'appel as-tu donc le génie? De leurs présents les plus flatteurs, les dieux firent votre partage, en jouissant de leur faveur. Olympe, honorez leur ouvrage, songez que, des fleurs du printemps, la fraîcheur n'est que passagère, et que les plaisirs n'ont qu'un temps, qui fuit comme une ombre légère. Or, voyez ma tant douce amie, en grand témoin je suis pour vous, du Dieu qui vous fit si jolie, à la fin craignez le courroux. Ce bel enfant qui tient sous son empire hommes et dieux, les bergers et les rois, vous fit bien pour plaire et séduire, mais non pas pour braver ses lois. Vois, Zéphyr, de la fleur nouvelle caresser le bouton naissant. Vois, le lierre et leurs mots fidèles s'unir et croître en s'embrassant. Vois, près de nous, sur la jante verdure, ces oiselets se baiser deux à deux. Tout fait l'amour dans la nature. Seul tu crains de si doux nœuds. Si je te dis, oh mon Hélène, je t'aime et ne vis que pour toi, ton œil se détourne avec peine et ne se fixe plus sur moi. Propos d'amour, de ton joli visage, chasse bientôt le rire et la gaieté. Belle, pourquoi fuis-tu l'hommage que chacun doit à la beauté? Et quelquefois dans mes mains tremblantes, ta blanche main se sent pressée. Et quelquefois mes lèvres brûlantes sur cette main se vont placer. Las, ces transports devraient-ils te déplaire? Vit-on jamais par un change étonnant l'ambre fuir la paille légère, le fer repoussé par l'aimant? Osais-je sur ton sein d'albâtre fixer mes regards amoureux? Ce beau sein qu'amour idolâtre à l'instant se cache à mes yeux. Prends-je un baiser sur ta bouche mi-close? Dieu, quel courroux soudain vient te saisir! Si, comment sentir une rose sans désirer de la cueillir? Un beau jour, une belle nuit du moins, il est obligé de rester dans le jardin de la belle Nice et d'y attendre l'aurore. Les heures y seraient longues pour quelqu'un qui n'est pas poète, mais le jeune officier connaît le prix d'une situation aussi vaudevillesque, et la dame de ses pensées reçoit le lendemain des strophes qui n'ont rien d'équivoque. Nice, quand tu m'auras quitté, dans ces lieux pleins de tes vestiges, le plus aimable des prestiges me rendra la réalité. Sur tes pas il va me conduire, de ta pensée il va m'instruire. Pour un amant, conçois-tu rien de plus charmant? D'abord les nocturnes après, les soins d'une simple toilette t'occuperont dans ta retraite. À travers les murs, les volets, mon œil avide et téméraire verra tout ce joli mystère. Pour un amant, conçois-tu rien de plus charmant? Ton lit vient de te recevoir, ta paupière est déjà mi-close. Alors, et c'est la moindre chose, bonsoir, me dis-tu. Pour bonsoir, malgré ta résistance vaine, je colle ma bouche à la tienne. Pour un amant, conçois-tu rien de plus charmant? Le sommeil a fermé tes yeux, voici ton règne, ô doux mensonge.
Bientôt j'apparais dans un songe. Tu souris, et moi, plus heureux, à l'abri du songe propice, je vois, je touche, j'ose. Ah, Nice, pour un amant, conçois-tu rien de plus charmant? Lorsque l'aurore au teint riant, pour venir éveiller le monde, s'élancera du sein de l'onde, je dirai, Mamie à présent se réveille ainsi que l'aurore, aussi belle et plus fraîche encore. Pour un amant, conçois-tu rien de plus charmant? Dans son ardeur à tourner un madrigal et à papillonner poétiquement, Rouget de Lisle n'en oublie pas pour autant la musique. Du reste, Montdauphin est une forteresse isolée à une vingtaine de kilomètres d'Embrun, et les promenades galantes n'y sont pas quotidiennes. À ses heures de liberté, entre le plan de la place forte qu'il doit établir et le dernier sonnet adressé à Olympe ou à Nice, il reprend le papier rayé et le couvre d'ariettes qui sont très souvent dans le ton des poèmes, mais qui s'élèvent parfois à une inspiration plus originale et plus raffinée. Témoin, cet hymne au soleil couchant que chante Joseph Perron, et qui, sans être un chef-d'œuvre, garde à son dessin mélodique un charme fragile qui n'est pas sans attrait. Quel flot d'azur, de pourpre étincelante, Père du jour, tu répands dans les cieux. Tu vas finir ta carrière éclatante, et ton front brille encore plus radieux. Tel qui tend son argile grossière et libre enfin de tout lien mortel. L'âme du juste à son heure dernière s'élance et vole au sein de l'Éternel. Et ton déclin dans mon âme flétrie porte la paix, l'espoir consolateur du doux repos qui succède à la vie. Il est pour moi présage flatteur. Tel épuisé par un lointain voyage et découvrant son paisible foyer, le voyageur soupire et prend courage et gagne enfin l'asile hospitalier. Ce que nous ne devons jamais oublier à propos de Rouget de Lisle,
c'est que le démon de la poésie, du théâtre et de la musique ne cessa pas de le harceler à quelques moments de sa vie. Il n'était, nous le savons, qu'un amateur, mais il n'en entretenait pas moins des ambitions très grandes en ce qui concerne notamment la représentation de ses drames historiques ou des opéras dont il composait le livret. On ne peut pas ne voir en lui qu'un officier du génie ayant un violon d'Ingres et du reste plusieurs cordes à ce violon. Il se prenait lui-même très au sérieux et la gloire dont il rêvait n'était pas seulement celle des armes. S'il en fallait une preuve, en dehors même des fréquentes visites aux directeurs de théâtre et des démarches de toutes sortes pour se faire connaître, nous pourrions la trouver dans le fait qu'avant d'atteindre la trentaine, il avait déjà renoncé aux madrigaux et romances sentimentales, genre auquel il reviendra évidemment 30 ans plus tard, pour se consacrer à des sujets de plus de poids, évocations historiques ou couplets à la gloire des idées nouvelles. Il est entré dans la voie qui le conduira tout naturellement à écrire le chant de guerre pour l'armée du Rhin quand l'occasion lui en sera offerte, car tout ce qui a une résonance nationale le retient et le passionne. La touchante mélodie dont il entoure le petit poème écrit par Marie Stuart à la vue des côtes de France pendant la traversée qu'il amenait en Écosse en est un bel exemple. Adieu, plaisant pays de France, ô ma patrie, la plus chérie, qui a nourri ma jeune enfance. Adieu France, adieu mes beaux jours. Adieu France, adieu mes beaux jours. La nef qui déjoint nos amours n'assit de moi que la moitié, une part reste. Elle est tienne. Elle est tienne. Je la fie à ton amitié pour que l'autre il te souvienne, pour que de l'autre il te souvienne. Adieu France, France mes beaux jours. Adieu France, France mes amours. Adieu. En 1790, il a exactement 30 ans, Rouget de Lisle est à Paris. Il a pris un congé pour s'occuper de sa carrière artistique et nous le trouvons dans toutes les manifestations importantes du théâtre et de la musique. Il a fait la connaissance de Grétry, de Méhul et de Gossec, reprend ses démarches auprès du directeur de la Comédie Italienne qui accepte son opéra de Bayard d'Ambresse sur une musique du compositeur Champin et découvre avec enthousiasme l'un des ouvrages lyriques les plus populaires de l'époque, ce Démophon de Jean-Christophe Vogel, qui sera joué quelques années plus tard au Champ de Mars par un ensemble de 1200 instruments à vent.
Mais dans le Paris de 1790, ce genre de musique est fréquemment contrepointé par des airs d'un autre style, et les grands musiciens de l'or ne se lui restent pas les derniers à accumuler des strophes à la gloire des mots magiques de patrie et de liberté. Lui-même ne perd pas une occasion de leur consacrer un poème ou un hymne, et l'heure est proche où toute l'ardeur dont il se sent brûlé un peu naïvement saura lui inspirer des accents définitifs. En mai 1791, il est rappelé en activité et envoyé à Strasbourg, alors en proie à la plus grande agitation révolutionnaire. Dès son arrivée, il se lie d'amitié avec Ignace Pleyel, maître de chapelle de la cathédrale, et avec le maire de Dietrich, homme cultivé et grand amateur de musique. En septembre, et pour célébrer la Constitution, il reçoit la commande d'un hymne à la liberté que Pleyel met aussitôt en musique et que 4 orchestres de 100 musiciens chacun vont accompagner sur la place d'Armes à une masse chorale à la grandeur de son ambition. Première manifestation officielle de sa muse patriotique, cet hymne à la liberté est dit par Henri d'Oublier. Loin de nous le vain délire d'une profane gaieté, loin de nous les chants qu'inspire une molle volupté. Liberté sainte, viens, sois l'âme de ces vers, et que jusqu'à nos concerts, tu portes en nous ta noble empreinte. Sous tes fortunés auspices, vois tes enfants réunis, goûter les douces prémices des biens que tu leur promis. D'un pur hommage, ils honorent tes autels. Toi, du sein des immortels, daigne sourire à ton ouvrage. Brûlant d'un zèle intrépide, fier de te connaître enfin, le Français sous ton égide s'élance au plus beau destin. Par 1000 obstacles, en vain croit-on l'arrêter. Quel effort peut résister à ceux que guident tes oracles? Sur ces oppresseurs antiques, le peuple a conquis ses droits. Nos vils préjugés gothiques sont remplacés par les lois. L'or et les titres ne dispensent plus les rangs. Les vertus et les talents en sont les suprêmes arbitres. Du Rhin jusqu'aux Pyrénées, des bords que ceint l'océan, jusqu'aux plaines couronnées par les cimes du Mont Blanc, plus de barrières. Ô liberté, désormais, sous ce beau nom de Français, tu ne vois qu'un peuple de frères. Pour renverser ton empire, le despotisme aux abois rugit, s'agite, conspire, arme la horde des rois. Que les rois tremblent, ce crime c'est le dernier. Leur chute est près d'expier les nœuds sanglants qui les rassemblent. Ils franchiraient nos limites, ces superbes potentats. Leurs 100 000 satellites infestèrent nos États. Tyrans, esclaves, comme l'ombre fuit le jour, tout a fui, tous sans retour ont disparu devant les braves. Salut, roches helvétiques, berceau de la liberté. Salut, province Belgique, où ton culte est reporté. Plage lointaine, qu'à franchir nos efforts, répondez à nos transports. Vos vengeurs ont brisé leurs chaînes. Avril 1792. C'est la déclaration de guerre contre le roi de Hongrie et de Bohême, juste défense, disait-on, d'un peuple libre contre l'injuste agression d'un roi. Au matin du 25, les Strasbourgeois pouvaient lire sur les murs de la ville l'appel aux armes des Amis de la Constitution, et c'est le soir même chez le maire Dietrich que naquit l'idée du chant de guerre pour l'armée du Rhin. On a trop souvent évoqué cette naissance de la Marseillaise pour qu'il soit nécessaire d'y revenir aujourd'hui. Sollicité par ses amis d'écrire un chant qui soit l'expression de l'enthousiasme populaire et qui remplace le Ça ira, galvaudé sur trop de places publiques et dans trop de compromissions, Rouget de Lisle écrit dans la nuit du 25 au 26 avril quelques strophes qui reprennent certains termes de l'appel aux armes et improvise autour d'elles sur son violon la première version du chant appelé depuis à la plus exceptionnelle destinée. Voici, par Louis-Jacques Rondeleu, cette première version de ce qui devait être la Marseillaise, telle qu'elle put être chantée par Frédéric de Dietrich dans la journée du 26 avril 1792. Aux enfants de la patrie, le jour de gloire est arrivé. Contre nous de la tyrannie, l'étendard sanglant élevé,
sanglantes élevées. Entendez-vous dans les campagnes mugir ces féroces soldats? Ils viennent jusque dans vos bras, égorger vos fils, vos compagnes. Aux armes, citoyens, formez vos bataillons. Archers, archers, qu'un sang que pur, après nos sillons. Sous son nom de chant de guerre pour l'armée du Rhin, la future Marseillaise commençait ainsi sa glorieuse carrière, et sa mélodie que Gossec, Méhul, Grétry, Berlioz et Ambroise Thomas n'avaient pas encore modifiée pour en faire la version officielle de notre hymne national, drainait déjà les énergies et exaltait les enthousiasmes. À tant d'hommages rendus à son élan, à ce tédéum révolutionnaire saisissant et terrible que Goethe croyait y entendre, à cette idée d'une nation souveraine qui a la passion de l'indépendance que saluait Raymond Poincaré, préférons ces lignes où Victor Hugo, dans un style empanaché qui n'est pas sans grandeur, a situé la Marseillaise au cœur de l'histoire lyrique de notre pays. Être la strophe même de l'infini, déployer la douceur et la grandeur comme les deux ailes du sublime, ouvrir dans l'âme un mystérieux azur, ressembler à la voix d'une déesse, planer dans l'idéal, chanter dans le beau, sourire dans l'immense, avoir tout le désintéressement du grand art et en même temps sonner la charge et enrôler les volontaires, faire divorcer le sabre et le fourreau, mettre en branle les armées, enfiévrer les régiments, soulever les pas de course, incendier les mêlées, ébranler électriquement les trônes par un effet de lumière, combiner la tendresse de la France avec l'héroïsme de la Révolution, gagner les peuples, grandir les cœurs, rester dans la tourmente toujours zénith des nations, couvrir même le volcan, même la fournaise, même 93, d'on ne sait quel resplendissement céleste, c'est tout cela qui fait de la Marseillaise l'escarboucle de la musique. Nul n'ignore cependant des attaques de tous ordres et insinuations visant à contester au capitaine Rouget de Lille la paternité de son chant de guerre, dont il a été l'objet depuis plus de 150 ans. À cet égard, notre émission d'aujourd'hui pourrait au moins apporter le témoignage d'une œuvre poétique et musicale dans laquelle ce chant de l'armée du Rhin s'intègre au titre d'une réussite exceptionnelle, si exceptionnelle que Rouget de Lille qualifiait lui-même de feu de paille ce moment de son existence où il la composa, si exceptionnelle aussi qu'il ne cessa plus d'être l'homme écrasé par son œuvre, une œuvre dont visiblement il ne pouvait prévoir la portée souveraine. Il serait trop facile de prétendre que toutes ces autres compositions n'ont aucune valeur, et pourtant une page comme Roland à Roncevaux, également écrite au printemps de 92, procède d'un semblable élan, et ce rayonnement lui serait comparable si le souffle de l'autre l'animait. Ces peuples épars, quel bruit a fait trembler la terre et retentit de toutes parts. Amis, c'est le cri du dieu Mars, le cri précurseur de la guerre, de la gloire et de ses hasards. Mourons pour la patrie, mourons pour la patrie. C'est le sort le plus beau, le plus digne d'envie. Entends-tu le bruit de mon corps? Je te défie à toute outrance. M'entends-tu, superbe Altamore? Mon bras te donnera la mort, ou si je tombe sous ta lance, je m'écrierai fier de mon sort. Mourons pour la patrie.
le sort le plus beau, le plus digne d'envie. Aimable rimeur et habile coupletier, Rouget de Lisle était au sens vrai du mot un chansonnier, affirmait Georges Milandi, et c'est peut-être à cette étiquette que nous devons nous arrêter si nous lui refusons le titre de compositeur. Du reste, à feuilleter les anthologies contemporaines, on s'apercevrait rapidement que dans la confection d'un hymne ou d'une ariette, le style du Méhul ou de Gossec s'apparente singulièrement à celui du citoyen Albert ou du citoyen Piis, auteur de chants patriotiques qui faisaient fureur à cette époque, et notre Rouget de Lisle ne départ pas la collection. Son chant du 9 Thermidor, opposé par exemple à celui que Méhul écrit sur le poème de Marie-Joseph Chénier, sonne comme une page inspirée dont la sincérité fait oublier la syntaxe naïve et le ton convenu. Au prodige de la victoire, qu'un autre consacre ses chants, que ses vers mâles et touchants célèbrent les fils de la gloire. En vain leur courage indompté nous gagnait sans et sans bataille le crime au sein de nos murailles allait tuer la liberté. Chantons la liberté, couronnons sa statue comme un nouveau titan. Le crime est foudroyé, relève, relève ta tête abattue. Ô France, à tes destins, Dieu lui-même a veillé. Ô France, à tes destins, Dieu lui-même a veillé. Chaque tournant de l'histoire est donc pour notre musicien-poète l'occasion d'aligner des strophes ou des couplets, quelle que soit la vie qu'il mène, et Dieu sait si les années qui suivent la composition de la Marseillaise sont pour lui riches d'aventures. C'est par exemple en prison qu'il écrit ce chant du 9 Thermidor que nous venons d'entendre, peu de jours après d'autres pages de circonstances, une mélodie sur la jeune captive d'André Chénier, évidemment très loin du poème, ou celle-ci, plus simple et plus touchante, composée sur des vers qu'une victime de Robespierre avait improvisés dans sa cellule, dans le peu d'heures qui séparaient son jugement de son supplice. Où je vais mourir, l'heure sonne et la mort m'appelle. Je n'ai point de lâche désir, je ne fuirai pas devant elle. Je suis plein de foi, plein d'honneur, mais je laisse ma douce amie dans le veuvage et la douleur. Ah, je dois regretter la vie, ah, je dois regretter la vie. Pendant 10 ans, Rouget de Lisle va mettre sa plume de poète et de musicien au service d'une actualité mouvante dont il épousera les ferveurs et les haines, avec une apparente facilité, un peu comme sa Marseillaise, dans l'usage qu'on ne tarda pas à en faire. Au moment du 18 Brumaire, il approche de la quarantaine, et c'est pour lui dès lors une sorte de dernier acte qui s'ouvre et qui s'étendra sans attrait sur plus de 30 années.
Rayé des cadres de l'armée, il va se rabattre sur ses ambitions artistiques, mais sans succès, et tandis que sa Marseillaise, un instant au sommeil pendant la Restauration, poursuit sa route glorieuse, il joue de plus en plus les vieux saltimbanques, allant jusqu'à être emprisonné pour 500 francs de dette à 66 ans. Les grandes consolations de ces années funestes furent une fois de plus la musique et la poésie, au moins dans le jaillissement créateur, car il semble bien que Rouget de Lisle ait été fréquemment rebuté par les travaux d'harmonisation de ses romances. La plus grande partie de celles qui datent de cette époque sont notées sur une seule portée musicale, les deux autres étant laissées en blanc pour un éventuel accompagnement. On y trouve un peu de tout, des stances de Voltaire ou des poèmes de Marceline, des odes anacréontiques ou des romances chevaleresques extraites de l'Almanach des Muses ou des Fleurs du Parnasse, des épigrammes de Marot et de Baïf voisinant avec un poème de Fénelon sur la coquetterie ou un autre de Louis Racine sur une dame qui recrutait des soldats pour son mari. Les meilleures pages semblent cependant celles qu'inspira à l'ami de sa vieillesse, Béranger, sorte de frère spirituel qui lui donnait par ailleurs le sage conseil de vivre à reculons afin de refaire du printemps. Sur des textes plus musclés que les siens le furent jamais, Rouget de Lisle passe avec lui de l'humour à la passion et de l'émotion à la fantaisie. Voici par exemple « Si j'étais petit oiseau » qui déclenche en lui une volubilité et, disons le mot, une jeunesse d'inspiration qu'il ne connut que très exceptionnellement au temps de sa propre jeunesse. Moi qui m'aime auprès des belles, voudrais vivre en passager, que je porte envie aux ailes de l'oiseau vif et léger. Combien d'espace il visite, à voltiger tout l'invite, l'air est doux, le ciel est beau. Je volerais vite, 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 si j'étais petit oiseau. Je volerais vite, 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 si j'étais petit oiseau, si j'étais petit oiseau. Avec Béranger et à sa suite, le sourire reprend ses droits et les grands mots magiciens dont Rouget de Lisle s'était grisé jadis reviennent sous sa plume dans une nuance beaucoup moins absolue. Il faut reconnaître qu'un poème comme « Ma République », qu'il met en musique à la place du vaudeville de la petite gouvernante prévu par Béranger lui-même, aurait fait entrer dans la danse des esprits plus lourds et plus sévères que le sien. J'ai pris goût à la République depuis que j'ai vu tant de rois. Je m'en fais une et je m'applique à lui donner de bonnes lois. On n'y commerce que pour boire, on n'y juge qu'avec gaieté. Ma table est tout son territoire, sa devise est la liberté. Amis, prenons tous notre verre, le Sénat s'assemble aujourd'hui. D'abord, par un arrêt sévère, à jamais proscrivons l'ennui. Quoi, proscrire? Ah, ce mot doit être méconnu dans notre cité. Chez nous, l'ennui ne pourra naître, le plaisir suit la liberté. Du luxe dont elle est blessée, la joie ici défend l'abus. Point d'entraves à la pensée par ordonnance de Bacchus. À son gré que chacun professe le culte de sa déité, qu'on puisse aller même à la messe, ainsi le veut la liberté. La noblesse est trop abusive, ne parlons point de nos aïeux, point de titre, même aux convives qui rit le plus ou boit le mieux. Et si quelqu'un d'humeur traîtresse aspirait à la royauté, plongeons ce César dans l'ivresse, nous sauverons la liberté. Trinquons à notre République pour voir son destin affermi, mais ce peuple si pacifique déjà redoute un ennemi. C'est Lisette qui nous rappelle sous les lois de la volupté. Elle veut régner, elle est belle, c'en est fait de la liberté. Jusqu'à ces derniers jours, Rouget de Lisle aura la plume à la main.
Il a 70 ans quand la Révolution de Juillet acquitte envers lui la dette de la France par une double pension qui assure son existence et lui permet de se consacrer à son œuvre en toute quiétude. Ce sont de nouvelles comédies, des adaptations de Shakespeare ou des romances dont le temps ne devait évidemment rien conserver malgré le succès de son Macbeth en Allemagne. Homme d'une seule œuvre et même d'une seule page, Rouget de Lisle le demeurait jusqu'à son heure dernière, mais à cette heure même, il semble que l'écho de cette page ait voulu apporter une note exceptionnelle, un de ces traits par lesquels un acte banal de l'histoire s'élève au ton de la légende. Au moment où l'on descendait son cercueil dans la tombe, une voix s'éleva du cortège qui l'avait accompagné jusqu'au cimetière de Choisy-le-Roi. C'était un ouvrier qui entonnait la Marseillaise, entraînant bientôt la foule tout entière dans le plus émouvant des hommages funèbres. Rouget de Lisle n'avait cessé de vivre que pour entrer dans l'immortalité, au bras de cette popularité qui est peut-être le visage prosaïque de la gloire, mais qui ne cessa de lui être fidèle pour avoir, comme l'a dit Michelet, ajouté un chant éternel à la voix de la nation. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, mes chers auditeurs, ici André Gauthier, qui vient de vous présenter, avec le concours de Joseph Perron, ténor, Henri Doublier, récitant et Odette Pigault, pianiste, un musicien-poète, Rouget de Lisle.